Information longle ma? Longle tang. Action si longle tang. Longle tang. Imthang. Lasi non live nangkelangdun arat do-an atum an sami choningrilo, laso live nangkelangdun atum an sami share non, abangphutin along sami linangji. Pini pen abangke ilitum Karbi atum abangke thur pen me pakar abang ansosi pakar thu nangpo. Athe ilitum kachuri kali. Ilitum abangke peacefully pen dak chochepin hunger strike dolo. Waiphis tame ilitum aphan council pen nangkachechak pini abangke talks dopo pu. Sami talks kedoji ke aphi alam lo dove, non adap 3 baji vang mat force atum aphan nangtoilo, hili nangpajong krai lapu-an nangvilo, anke la hunger strike kedo atum aphan bang throksi pai pon laplo. Anke dak ni hala Robika Senarpi alangliphan sami pondetlo, anke dak la Mehai Litsong Rongphar ahem asarpi neliphan sami pondetlo, sami latum aphan kepon ta komatlo pon ke. And arloso force ke ave. Len direct without pini pinso police a force si pon. Labangke methang a-Karbi mate methang Karbi longri akesung along kachini thekthe kachari atum abangke ilitum Karbi akhei atum sami lang charidun pame kanangpo lapen ilitum non apor ke kethur nangji aporlo. Jo. Lasi anuttin abangphutin sami share ik tha. Nanglitum pulo dak pen uthai laplo pulo di. Nare pen officer an phone call korlo. Nang khobor longle. Dak langlo, lason lason, nama monit ta avi. Police army klemlo, sami ta methang Karbi akhei kesung along abangke majority do nai. Non son Nepal along son son. Nepal along son son ente police army atum methang Nepal aphan chap he, chap he. Abi ke lage. Oh. Konai Assam government along chepa-okdun amat Karbi akhei kesung along chelangdun pon chokche. Lage direct alam lo. Oh. Information keso chinidetpo. Di arnisi pen dialogue dule. Mane Karbi hian nang ta lo la sar aphan ya. Chinilo, thangte, thangte. Nelitum aphan, nelitum dak, komane nanglitum dak kedin nangkedo nelitum dak nangpasiksang, nangpasiksaksi. Oh, nanglitum lang ta nangji ta nelitum nangpasiksaksi nangpibom. Karbi arat atum nangkethon alang kadokave si force atum aphan sami nangpadolbom. Kali bo tha, dak CRPF nangtum nangdolo, Black Commando atum nangdolo, kali ma kalang. Sami Karbi arat atum khei akesung pachini ajoine pen lang cartoon hai lang thon sami, ilitum si padordetlo. Tangte komatlo pador ke, Assam government nangkethon lang cartoon sami. Kali mati. Oh. Kali labang chokche. Kedin pen dak on ni CRPF atum dak dolo, commando atum dolo, police atum dolo, sami lang a-cartoon le nangji, lang abong le nangji, kachinglu alang le nangji sami ilitum kai Karbi arat atum nangkethon alang si padorplo, padorplo. Di, tangte, komat nangkethon ke, Assam government pen dak nang lang cartoon nangkethon kalilo. Kai Karbi Anglong Autonomous Council kai kachari atum le ke lang cartoon nangkethon kalilo. Karbi arat akesung pu ajoine, kachechini ajoine si dak lang cartoon sami kethon, lapen dak kachesong arat atum sami ke jakong kepado aphan, di, glucose lapen ORS lahai nangkethon sami Karbi arat atum nangkethon. Tangte dak force atum aphan komatlo kepador ke lang ke. Karbi arat atum akesung, ne ning keduk, ning kepung, Karbi longri longpat jok nangji pu akesung nangkachetodun alang ahai si la force atum nangpadorbomlo. Tangte ne tove baji kethom apor, non adaplo baji kethom apor. Black Commando atum vangpak si amhang si pung kring krang si nelitum anta heli nangjong krailo. Ekdom kevung arki pai pangreng ulong ke laso kamanghu pen ma nelitum ta konat na to karne nelitum ta tong padel padar ta dolo. Anke ke dak Phelangpi havar rat atum chiniden na pu amat ekdom la non ke Christmas ang neli mati di. Carol pu patin nang pu amat ekdom Christmas alun si rot dolo. Oh. Apir thepen masi ekdom la ali shooting ke rot delo solo si. Kethom. Oh. Lasi hala abangke, hala abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum sami Karbi arat akesung lapen longri longpat akesung along abangke nangchelangdun thek nangji abang. Oh. Ana to isi ya, local along si do, hockey gym pensi laso nang. Oh. Laso kan ini ra. Atumi he ladak Kheroni along, Phelangpi min ahichi along inauguration lo, hala dolong asomar jibhan di. Laso dolong inauguration ahut vang Dak an nai lerok lo pasi neta mathala. Malomso do chet pensi neta, oh, neli abang kereng lo laho. Pasi dak chevang lo ke dak chevang ahut an abang ke dak pen pon lap lo. Anke Jonasing nanglo, Jonasing nanglo. Lahan ta nepang la. Pusi, pine pu lasi CEM Tuliram Ronghang aphan neli kipu kangtung lalo. Kopisi anse si nangli lapu-an nang ka-target lo. Kopi anse si nangli lapu-an nang target lo, athe netum nangli hutur kali. Nangli hutur kali netum ke. Athe nangli CEM arpu kedengpo ajoine si nangliphan nangjong chot kente. Pini penap nangli CEM avedet putangte pi kam lo nangliphan nangjongpo ke. Athe nangli keklem kledet pusi netum nangjong. Keklem ning asai angdeng nangli cheklem kledet pusi nangjong. Lasi nangli hutur nangchekam nangli. Nangli hutur nangchekam ta nangli. Nangli hutur ta kali. Penap arni nangli adim komane abangphu jongsi do putangte hala ta arpu cheklem klem ta hala ta tumi jongpo. Hala ke jongpo netum. Tame nangli kachesong atum aphan nangli hutur nangchekam nangli. Lapen ladak nanglitum theklongji ladak banner sinar an ta plok lap lo, ingsek lap lo. Lasi Matijong ingkoi ra hini pini lo lake. Pini chingki nangpu phir aphi kopi ansi si la-an alangli la-an acheplang nangpo mati. Athe alangli ta Karbi pina Karbi aning angthin avedet ma. Karbi Karbi lo to. Ata aning angthin ma Karbi kalidet lo pusi neli matha dak. Pana kachene ke pana kaholo. Ahok lo tema ladak netum hunger strike kedo bang sirkep do. Pini pen ane ni 16 le elo. Tuwe ba ni 15 ajo lo he. Ni la bang sirkep pen bang throksi aphan arrest detlo non. Pon detlo. Tuwe jirlo masi. Ason adak si la bang sirkep, bang throksi aphan chetpo kali. Je ladak ajo phirlo nai do do asong yapo kaprek kaprek ta do tema. Alanglitum aphan Sarangtong Ingti Kathar pen chenglo. Ason adak si kaprek kaprek asong yapo dom ta tangkring tangkring asong yapo dom ta do. Alanglitum aphan ta tuwe jirlo masi pon lap lo. Non la bang sirkep la hunger strike kedo bang sirkep angbong pen nelitum bang hini avelo ladak, pini ke tuwe kejokdun ke. Lapu Kro Sangho alangli pen lapen neli la-an avelo. Lasi neli kipu kangtung kachiningri kangtung abang ke nangli kedamtang an tame lapuson si keklem kangtang kangsak nangli lapuson ajakong chepaklang lapuson do lasi lapuson nangli Karbi hijan jongsi kachinghon nangji, kacheton nangji, kachingri nangji putangte nangli lason ke klem verang ne. Athe momo ta phurkimo dokokji. Athe nangli hutur kali ti nelitum ke hu, pudak lo, nangli hutur kali. Nangli hutur nangchekam nangli. Anut anut aphan tuwe, Jonsing ta dolang, Jonsing lo ma, la Jonasing lo ma pu karju, police atum karju, kopi pulo lake, na target pame pusi, lahan ne vek nangpo ajoine si, lason lo mati. Lasi nang hutur kali. Ake hai, nangli lason chemathang ni. Penap arni nangli le, nangli adim le, kaprek amonit le arpu deng ta, hala aphan ta, hala ta klem klem putangte hala ta jongpo netum ke. Pupo. Lake netum asai lo. Lapen keklem nangji nanglitum asai lo mati, rat aso akemang apachunpi ke. Pi pulo tangte nanglitum klemkledet ke. Lalo lasi ning dukpik an, labangso aphuthak. Kam nangkacherapdun atum akorte ingjirtun do, Angtong Engti pen chenglok, Muniram Teron Kongkat pen chenglok, alangli RS Hanse atum pen chenglok, alangtum nangcherapdun do. Lasi halangtum vang pen nelitum aphan hili pangkang pame pame nangke-apji aphan imhang nangjonglok nangjonglok laso kaphere kekat si neli ta jokchetlo. Pusi neliphan ta nangke-appo laso angdeng si dolo hili pen. Amatsi alanglitum ladak kom se kom ta 200, 300 bak gunda si dak nangthokplaklo. Gari ta hum koi thangkep nangthokplaklo. Amatsi latum abang ke luna se kepathe, noise pollution ekdom ladak Phelangpi ke mane arjulong lok na pu lasi laso abang latum ke laso abang si keklem. Lasi nelitum dak dobom pen mobile phone anta nangchiponlap. Athe kopi pusi nangchipon laplo. Nelitum ke gunda ta kali, than ta kali, nelitum along rising nangtang ta ave, thang ta ave. Nelitum hala an nangphere nangne. Amatsi non abang nelitum kachesong rapet akorte atum aphan, alanglitum aphan nepon laplo. Kopi pusi nepon laplo. Athe chingki nang pu formality council pen vang-etlo nelitum aphan. Council secretary atum amatsi vanglo, lapen ke CEM advisor Khorsing Teron ta vanglo. Lasi ateng pen nelitum ta kroilo. Pini tarik 22 apor, arni angsam baji 4 si council along chingki nang pu abangsi nelitum pu-etlo. Lasi alanglitum pi pusi nepon, ingpon laplo. Alanglitum pi pusi kidnap pon laplo. Neli la thangta matha thepinlo, lasi law and order ma condemn lo neli laso ateng pen pulo tangte. Lasi alanglitum prapjin pen la kidnap pon tang, la kachesong rapet akorte atum aphanta a-ok apran mepin, kecho kejun kadokave longle pin pusi a-ok apran mepin si alanglitum nanglo herak nang kali pote nelitum ke labangso a-talks ke dodelo. Lake thandaklo. Nelitum abang ke klardak alamlo. Lasi non kevangji ta lason pulo tangte anuttin aphansi police, army kepangnang, kepatheng, kepachok. Lale solution kali. Athe ladak ke nelitum ke komat ajoine lo kachesong, Karbi arat ajoine, 10,434 square kilometer a-Karbi, 5 lakhs a-Karbi kesung arat aphansi nelitum karjapi. Nelitum ke non ta chetheng chechok ave, ladak nelitum permission, law and order pen ta nelitum permission si en permission dak nelitum klem. Akun tuve ajo la nimarli atum aphan, Litsong apai Sarpi Buri alangli 70 years bak lo arta. Lapen ke hala Rebecca Singnarpi. Alanglitum aphan ka-arrest pon ke alanglitum aphan ke lady police ta ave. Oh, lata isi lo. Lapen ke la tuve kevang ke magistrate ta ave. Alanglitum ke lake chokche piklo, lake law and order mane aron sikar karkan binong lo. Laso ateng lo pulo tangte law and order atum aphan ta lake action envek nangji government atum ta, Assam government, state government, lapen ke all India sitame labangso abang ke alanglitum kevang pen terrorist ason nangkachiplang abang ke chokche, neli kepudak hi. Ako alanglitum jongsi la-an nangkaphere, nangkachinek kangtung pulo tangte ha kecheng pensi nang-othai-et nangji. Non ke nelitum aivak taktuk apor hu alangtum nangkachinek, nangkachithur pon ladak nelitum amonit atum aphan kachithur ponsi kepon. Oh, alanglitum kopi pulo kachithur nangpon ke, hang pon pame, arni pon pame ta chok, non adap pon ne vang na chok. Ajo jirlo kevang nangji akam asi ave, alangtum kachithur si kepon. Laso kachithur hu neli dak kamanghu. Huha, huha, huha pusi kevang nangkehang hu. Latum amahang chiphung pame pame, hile pangkang pame pame mat neli ta nephan nangke-appo pu laso kachisi rai ma neli ta lapu masi anke hon nok ajo si keka. Oh, neli ante ekdom nangmang prong neliphan ta. Lasi labangso alam ke nanglitum Karbi Anglong arat lapen ke government kachere atum ta ardi-en pame si ilitum aphan nangpajok vanji aphansi nelitum choningrilo Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan ta. Lasi bang throksi nelitum akorte aphan nanglo, nelitum banghini ke non ladak dolo. Apotsi alanglitum aphan nanglole pulote nelitum talks dodelo. Lapen ke nelitum mo aphi tame nelitum ke Karbi Anglong kopi koson ne nelitum abang ke labang ke responsive abang ke che-en un-elo. Athe nelitum amonit abangsi nangloledet pulo tangte nelitum kosonlo. Lake bang rat atum ta aning kipung, aning keyangje, nangkachinso ajoine pensi bang pitong keklem ne labang nelitum chini unde. Labang nelitum aphan risk ta nangpiri, lapen ke rat atum pitong keklem ne labang nelitum aphan risk nangpi nangne. Athe nelitum amonit abang nanglo pame nangji, alangtum aphan ketheng kechok ta klemri, alangtum aphan case ta pabonri, ayatri, lasi nanglo pame nangji. Mo aphi rat bang rat atum aning kipung pitong keklem ta tahai labang nelitum dak kachesong korte aphan ke nangpapuponri. Hunger strike anta non ta flex anta ponlaplo, kadokave ta ponlaplo. Mobile phone nangthi ponlaplo. Lasi alanglitum aphan ta prapjin pen nanglo nangji de, alanglitum aphan ke thang kesung na pilongle mo aphi sodet un-edet pote nanglitum responsible che-en nangji. Lapen Litsong Rongha, Litsong Rongphar asarpi ta ningka alangli ke high pressure si non kekhai onglo hospital la si alang ho admit nangkoklo pusi pu. Lake komatlo adai ke nangtum che-en vek nangji. Apotsi alanglitum prapjin pen nanglo si lalo pulo tangte nelitum ta ning sampo, kali pulo tangte mo aphi rat atum pitong keklemji ne labang nelitum aphan akoi nangpidari, ning dak masi klardaklo.